Agay lay bayag mon ombangon. Agom sasakit so beneg mo? Okay la may ombangon ya mabayag kaysa paasoen to ka ya agay lay bayag. Pweh! Di na ako iibig pang muli. Ayoko na masaktan. Boss! Sarag tayo manpapigar ya. Bana to, adara la may electric fan mi. Electric fan? Say relasyon mi, ag mi naayos, electric fan mo ni. Di ba ako'y tao lang na nadadarang at natutukso rin? May alis mo ba sa'kin na Siya di petang. Bunso, iyala mo pa yung betel a danum. Mampetang. Anton kasin kabetel? Kasin betel nen ex mo?